Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor azadi. Toi Tafsirul Qur'ani wa Kitabin Mubin Majma Mubarakar macaikh edde samein hadarat, adiyar dorosor yián 6 nombor kilif. Toi dorosor unwan accíl de Suratul Furqan. Añára fañssán kilifor mazé Suratul Furqanor lofzi tahkik ar manawi tahkik, istilahi tahkik, tafsir, tarjama, zeddúr faijjí Allar toufik, yián añára céc goijjí. E kilif yiánor mazé sirif akodi, imani, etikadi bohós óibo duno ayator. Kiyá Kuran Córifore akodi touror uore zodi no buzé honike, akida loiyóre no buzé sóhi manat, íba alem no. Hotá yián yíayo hoir, samne yó hoiyum. Dolil laile nekacor mazé zetkún zattú afore íba aiccó. Kiyá Kuranor ze tin bák, eçe akidar bák, touhidor bák asé, íba loiyóre Kuranore buzá foribó, no de óile Kuran no buzé, Kuran no buzíle íba alem no, córiyotor alem no de. Yiántu tóile añára bohós loiyóre zai tabarok. Íba touhidor dui kisim goijjé hoidde acaraye dui toksim goijjé de. Dui toksim, duno toksim, fottí toksim mane tin bák, tin bák. Uitará acaraye goijjé de touhiduz zat, touhidus sifat, touhidul afal. Óde tin bák. Jumhur ziba niki goijjé, jumhur Ahlus Sunnah wal Jamaat, ziba maruf, touhidul uluhiya, touhidur rububiya, touhidul asma was sifat. Tóile tin bákor bák goijjé. Toi forok óiye de uitará hás ekkán juz loi loiyóre boyan goríyore giyé, itará am mana loiyóre boyan goijjé, inor forok ó nekacor mazé zettá afore taccum, onora baiththá mari buzí loiyó. Ab touhidul zat ziba hoór, itará touhidul uluhiyat hoó, acare touhidul zat hoó de íbare, jumhure touhidul uluhiyat. Acare ziba touhidus sifat hoó, íba jumhure touhidul asma was sifat hoó, ziba touhidul afal hoó acaraye, íba itará touhidur rububiyat hoó. Añára yá loiyóre zai tabarak. Tabaraka íbar mazé añára ze tahkik loiyí, tinnán tahkik, hukumot dole sarigán, íba Bari Taalar sáñte hás, endilla uggwá kalima. Íbar manar mazé tabaraka mani taala uluwwun fi zat, uluwwun fi sifat. Endilla azmatun fi zat, azmatun fi sifat. Endilla kasratul khair wa dawamuhu, in Bari Taalar sifator bútottún, ítalla touhidul asma was sifator bútore, zetará niki jumhuror tofsil loiyóre zor. Acara óile touhidus sifator bútore eri. Alladhi nazzalal furqan, yiántu zettót misdak Allah Taala tayin ói giyé goi, tabarakar fail, te Allah oinno ayator mazé tafsirul Quran bil Quran, tabarakallahu ahsanul khaliqin, tabarakallahu rabbul alamin. Tóile Allah, Allah íba Bari Taalar touhidul uluhiyat. Hotá no buzó? Allah Taalar zator bohós touhidul uluhiyat. Uitará óile touhiduz zat hoó de eri. Hontará? Acaira. Tóile touhidul asma was sifat faiyó, touhiduz zat faiyó. Nazzalal furqan, Kuran íba nazil goijjé hoódde uottú mikká, tóile Bari Taalar uluwwuz zat, nazzalattún buzí faijjó. Uottú mikká nazil goillé íbare tonzil edde enzal hoó. Al furqan, íbar bohósor mazé bicí mana ókkol loiyé de eçe, ekkán buzí faijjé de Kuran íba halal haram, mani córiyotor main nosbul ain loiyóre aiccé. Te córiyot ze koumolla buli aiccé, yían loi mainno dite gile íba borkot, íba jonnotor neyamotor mustahek bonibo, mane azabottún basibó. Tóile tabarakor ze ekkán sifot asé, yían foila sifot eçe ki óiye de, Kuran nazil goijjé de yían óilde borkot koumolla buli ere. Ítalla Allah kitab mazé, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun", mubarakun hoi hoi ere hot zagat hoiye, borkot wala kitab. Tóile ala zoriya uluwiyot, zibaye nazil gorí íba uore, abdihi, zibar uore nazil gorí íba nise, yían buijjó. Tóile abdu íba akidar bohós hísabe idafatul makhluk ilal khaliq óiye, yían buijjó, ar idafatut tashrif, yíano buijjó. Toi abdu íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor sifotor bútore ekkán maruf, mochhur, musallam, hás sifot, ziyán loi Allar Rosul kúci ó. Kiyá oinno nobi ókkolore abduhu hoiyé de. Te endilla sifot, yían Rosulor sifot. Te yíantu, yían buzí faijjó de, Rosulor resalot buzí faijjó, hoilá de touhiduz zat de touhidus sifat buijjó de, yíantu Rosulor resalot buzí faijjó. Kiyá Furqan hoóde íba resalot, resala Allar torfottún, Rosul uore nazil óiye de, íba Rosul boinne de, yíano buzí faijjó akida etebare. Tóile Rosul boinne de yían akida etebare, ala abdihi zoriya buzí faijjó. Lil alamina, yíantu resalot ammare buijjó. Fúde Rosul íba hono ek dhail aiccé de no. Alaminattu resalot amma buijjó, zendilla oinno ayator mazé, ana, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan lil alamin", giya ki asé, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an." Zedún mare resalot amma ayat ókkole buzáiye, inor zoriya Rosul íba resalot amma jin edde insan kiyamot foijjontolla. Yar age Rosul zin niki accíl hás koumolla, hás hono departmentolla, hono faralla dóijja. Hotá buzá giyé né ziya? Toi hoóde eçé tuñí Resalate Amma yót buzáiyeré, abar íba haçi félotto. Resalate Amma buzái faijjí de ítalla to haçibar mouka faiyí. Age dóro zodi Resalate Amma yían no buzáile haçi, íbattú estesna keéngorí goríba? Tóile lil alamínattu Resalate Amma. Rosul íba jin edde insán kiyamot foijjontolla Resalate Amma de yían buijjó. Hoóde ettu abar noziran loiyóre tuñí zeggúa niki ere yá hás goillá, ói. Kiyá? Eçé noziran wa bashiran, mubashiran wa naziran íba no aiyé. Tóile koum honnúare dhor laga foribó de, ze koume resalot yíanoré no maner, Rosuloré no maner, Kuranoré no maner, ítararé dhor laga foribó de. Dhor hoóde yían húciyar, nozir mane húciyar. Ziyán mana foittó yían no manor, en hoi húciyari don. Ziyán manile tuñí faidat tákiba yían no manor, yíanor húciyar dor. Ziyán manile tuñí hásarat zaiba, nuksanit zaiba, yíanottú dhor lagon. Hotá buzá giyé né ziya? Tóile yíanottún dalalote tazammuni loiyí, dalalote mutabiki no loiyí. Yían ar uggúa ayator mazé sual fori, sualor juab olla añí barbar abar yad gorai di zair. Onora yad raikkó. Toi yar baade ki asé? الذي له ملك السماوات والأرض. الذي له ملك السماوات والأرض, yíantu tauhidur rububiyat. Uitará tauhidul afaal hoó de eri. Ze afaal Allalla ba hás, gairullalla jaiz nái. Tóile yíantu tauhidur rububiyat sabit óiye diya. Hotá buzá giyé né? له ملك السماوات والأرض. Sirif Allalla, sirif Allalla de yían kaida loiyóre buzái diyóre giyé. Toi, ولم يتخذ ولدا. Ibá tauhiduz zat zibá niki tabarakalladhi mane tabarakallahur mana loiyó tauhiduz zat faiyó. Ei tauhiduz zat ibá de sabit gorí aiccó de na. Tauhid hoó de yían esbat edde nofir mojmua. Hotá engori kiyal goijjó. Tauhid hoó de yían esbat edde nofir duniyánor mojmua ere tauhid bone de. Fúde esbator zoriya tauhid no bone, to fúde esbator zoriya Allah bade aró Allah sabit ói zagói. Hotá no buzó? Fúde nofir zoriya Allah dó nofi zagói. Ítalla tauhid hoó de ibá mane esbat goríbo de, sirif Allaré sabit goríbo, hók Allah, nofi goríbo de, batel Allah zedún asé beggúnoré nofi. Ítalla ya Allah tabarakalladhi mane tabarakallahu, القرآن يفسر بعضه بعضا, Allar zat zettót mane ki tauhiduz zat loi aiccó yá mane, ba tauhidul uluhiyat loiyóre aiccó. لم يتخذ ولدا, ibáye tauhidul uluhiyator taakid gorér. Keéngorí? توكيد الشيء بنفي ضده. Esbat edde nofi loiyóre hoiyé de, uçé de sabit óiye de na. Sabit baade gairullattú cis yían nofi ówa foribó. Bari Taalalla ilahiyat sabit ói, gairullattú uluhiyat yían ki ówa foribó? Nofi ówa foribó. Toi uluhiyat yían sabit óibo de, noóile Allalla zendilla uluhiyat sabit, gairullalla sabit óit fare falla yían tái zaibo goi. Ítalla لم يتخذ ولدا. Allaye honó zator fua banai no lo. Tóile fua banai no lo hoó de ibá rot óiye hontarar uore, ze tará Uzairoré Allar fua hoiyé, Yuhud ókkole, وقالت اليهود عزير ابن الله. Nasarar uore rot óiye, وقالت النصارى المسيح ابن الله. Mucrik ókkolor uore rot óiye, ítara hoó de malaika zin eksin بنات الله، إن الذين لا يؤمنون, ki asé? ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. En asé de Suratun Najm ot faiyé de. In bekkúnor rot óiye. Ítalla walador mani maiyafuain o, morotfuain o goilla. Honó maiyafuaye banai no lo Allaye, honó morotfuaye banai no lo. Tóile ítarar uore firkaye batalar uore rot óiye de, rot óiye. Bari Taalar zat zibá niki uluhuz zat, tauhiduz zat sabit óiye uottún, Alladhi mane Allah loiyóre, endilla tauhidul uluhiyat sabit óiye, íbar zitoró nofi óiye. Ítalla توكيد الشيء بنفي ضده. Honó ekkán cisoré tuñí sabit goríba, sabit goríbar zitoré nofi gora foribó. Hotá buzó né? Hoó de eçé keéngorí nofi goródde tuñí? Nofi goródde tuñí só, fua banai no lo mani, fua hoó de ibá, zibá baf óibo íbar jinsiyotor mazé ettehad ówa foribó. Angulattú am, gasottú angula, zamgula, zin zin hoóri amot. Ze gasor gula. Tóile Allah íba uluhiyot, íbattú fua óile, fua íba uluhiyotore jinsiyotor mazé golibo. Jinsiyotor mazé Allah loiyóre muttahid óibo. ولم يكن له كفوا أحد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allar jinsiyotor mazé honó jinis nái. Allar zat zibá asé, e zat ala honó zat nái. E sinf ala honó sinf nái. E nu ala honó nu nái. Tóile zettót nu nái, fua keéngorí banaibo íba? Tóile yíanttún Allar jinsiyot edde zatiyotor, nuiyotor, sinfiyotor, zedún niki zatiyot loi baza asé, beggún nofi. Ítalla Allaye honó fua banai no lo. Tóile Allar zat Allaye sabit goijjé, Allar zator gair, gairullare eçé honó Allar ki zat fana zat yían sabit goijjé, ولم يتخذ ولدا mazé. Tóile ولم يكن له شريك في الملك. Ibá óilde الذي له ملك السماوات والأرض, zibá niki tauhidur rububiyat sabit goijjé, tauhidur rububiyat Allalla sabit goijjé de na, hás gorí en hoi, gairullalla nofi de no goré. Hoó de nofi goijjé de yá, yomma diya. ولم يكن له شريك في الملك. Honó zator corik Allar mulkiyotor mazé honikka nái de eri. Tóile nofi óiye, ítalla tauhid hoó de ibá, Isbat de nofi loiyóre ówa foribó. لا إله إلا الله، فاعبدوا الله، فاعبدوه ما لكم من إله غيره، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، لا إله إلا الله. Nofi edde isbat. Ze hono mikká. Toi bare to, íba touhid jame mani óibo de. Ar noóile touhid sabit goijjé Allalla, ar gairullalla asé né nai no goré. Óite fare ar mikká fazar. Ar tuáñra ki no óibo? Mani an dúkle gari no óibo. Jame loile farat óiliyo. Ítalla لم يكن له شريك في الملك. Íba ye ki buzáiye? له ملك السماوات والأرض, ze uggúa niki touhidur rububiyat Allalla sabit goijjé, íba gairullattú nofi gorí félaiye. Ítalla توكيد الشيء بنفي ضده. Hotá buijjó né? وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Banaiyé. Tokhlik yián Allar sifat. Ze niki Acári Maturidi ze duún asé, beggúnor ettefaki anctúan sifat asé. Yar baade gún Ahle Sunnat wal Jamaat beggúne mane, ar hodúne no mane. No mane de firkaye dolla. Toi tokhlik yián beggúne mane de ér bútore. Zin añára Babul Asma wa Sifat mazé loiyí, sifat zatiya feiliya loiyí, ér bútore onora añára Babul Aqaid mazé kabi mozbut loiyí. Tóile Allaye banaiyé, banaiyé de íba hointala bana, futhú dua loi, madda dua loi, one, íbar ki hoó de, futhíri, íbar bútoror beggún loiyóre banaiyé de íba, hómiri. Hotá buijjó né? Insánore banaiyé, meçi loi, meçi Allaye banaiyé de. Ehón duniyar mazé gari banadde, gari yián luwa loi, luwa iín Allar banaiya. Ítara cokol bodoli didde, pelin banaiyé, luwa loi, Allar banaiya. En no né? Toi bahár surot, hoó de beçi inde fiça banadde, iín banano né? Iín soille banaiyé, atha loi banaiyé, atha iín Allar banaiya. Ítara cokol bodolodde. Asól fut ziba asé, íba dua loiyóre banaiyé de íba de Allah, خلق كل شيء, fottí cisore. فقدره تقديرا. Tóile fottí cisore banaiyé de íba Allah Taalar sifotor ki? Rububiyot. Khalik ze niki sifotor rububiyotor bútore. Robor maana asé Khalik, Malik, Mutasarrif hoó de no né? Sifotor rububiyot yián mazé sabit óiye. فقدره تقديرا. Céyore banaiyé de, eddure zikká faikká, ekkán indila, ekkán indila, théngla ba bal indila no. Zar zeddur ówa fore. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ahsani takwimor maana óilde design, surot de borabor banaiyé, cokol cúndor banaiyé, design ó. Ziyán zeddur lamba ówa fore, zeddur at ówa fore, zeddur manúic, eddur at. Manúic uggúa 3.5 at, at íbar dóro 1 hat. Ar uggúare dóro manúic 2.5 atta, 2.5, íbaró ki 1 hat óibo né? Íbar at loi íbar at óibo de eri. Íba óilde zar andaz taré banaiyé de íba. Te Allah subhanahu wa taala hoó de فقدره, Allaye insán giya, mokhluk zin banaiyé, ínore andaz lagaiyé, cúndoijja andaz loiyóre, تقديرا, cúndoijja andaz loiyóre, design loiyóre. Tokdiror maana duiyán goijjé, ekkán tokdiror maana andaz lagon, ze mokhlukore banaiyé, zendilla oinno ayat mane hoiyé, الذي أحسن كل شيء خلقه. Zedún cis Allaye banaiyé, e cis ínor kholkiyot ínore cúndoijja banaiyé. Zar design zendilla ówa fore, zar rong zendilla ówa fore, zar muk zikká ówa fore, zar dhak zikká ówa fore. Te yián óilde Allar kholkiyotor, kudurotor esbat, Allah baade honikka gorí no fare. Kholkiyotor baade tokdir uggúa ainné de, eçé duiyán maana loi hoiyé de, andaz goron, ar ekkán faisala goron. Tokdir ziyán niki tokdir mubrom de, tokdir muallak hoiyóre Babul Aqaid mazé loiyí, yar baade tokdiror sair mortaba loiyí, ar barair tokdir sair morhala loiyí, ín beggún onora eçé faiyó. Tóile eçé uggúa tokdir mani faisala goron, yián ótode amore kouniyot de, amore córi duniyanore buzá. Tokdir faisala goron. Endilla giyan asé de no né? Lailatul Qadar, Qadar mane tokdiror faisala, íba tokdire ki, sanawi, endilla tokdire umri, tokdire yaumi, tokdir umumi, ín zin loi. Tóile tokdir mani faisala goron, tokdir mani ziyán ze cis zeddur eddur andaza goron. Faisala goronore kule zaile tokdire córiyot de, tokdire kouni duniya naibo, tomar córiyot Allar, ar tomar faisala Allar. Ítalla ألا له الخلق والأمر. Sura Arafor hotá yián ar ekká hoiyé de, zibáye kholkiyot goríbo, zibáye foida goríbo, banaibo, zibáttu banaibar power asé, banaini ala dibo cis yián, yiánore solaibar kanun edde nizam, nosbul ain, yián banaibo dibo ye Allah. Tóile onora añárare banaiye hone? Jin edde insanore Allaye. Jin edde insan boniba giya solibar córiyot ziba asé, nafez goríbo dibo Allah. ألا له الخلق والأمر. Ezzone banaibo, ar ezzone kanun bók dibo enno. Gari ekkán banaiye, ze córike banaiye, kumbani banaiye, íbaye hoibo de gari yián eto kilomitar solile, eto mare tel bodola foribo, eto kilomitar solile sakka bodola foribo, eto kilomitar solile íbar ze gearbox bodola foribo. Ín íbaye hoi fare de, hon part ore hoddur power edde, hoddur speed loiyóre banaiye. Te íbaye dibo de. Yíayo Allaye banaiye de mokhluk, Allaye dibo de córiyot. Allar córiyot loiyóre mokhlukottu sola foribo, insan de jinottu sola foribo, no solodde gele ítara accident goribo. Tóile ítalla akodi bohósor mazé onora, añára eddúr loi faijjí, tokdirottú murad andazo, tokdirottú murad córiyot. Toi Allah taala añáráre hár Kuranor ayatore akida de iman loi sóhi maana mari buzíbella, nize amol goríbella, koumore foóñsaibella toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.